Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais nyob deb nyob ze. Lub pas dej nej tab tom pom ntsia ntsoov nyob ntawm qab no yog lawv hu hais tias lub Grand Lake uas nyob ze rau ntawm Veneta. Peb kheev hu lub pas dej no hais tias Disney Lake no vim rau qhov nws nyob lub zos Disney. Yog li ntawd hnub no kuj yog ib hnub zoo, lub caij no kuj yog lub rau xya hli ntuj, tshav kub kub tom qab peb ua hauj lwm tiav ces peb cov kwv tij phooj ywg peb thiaj tau sib yaum hais tias tuaj nuv ntses qhov no ua si, saib niam nkauj hnub poob qho thiab saib cua tuaj dej ntas kom laj siab kaj siab. Yog li ntawd peb cov phooj ywg thiaj li tau tuaj sib yaum rau qhov chaw no rau hnub no. Lub sij hawm no ces twb yog lub caij plaub tsib moos, niam nkauj hnub qaij nrus puag tim npoo roob, yuav poob puag tim toj tim roob lawm. Yog li ntawd peb cov phooj cov ywg thiaj li tuaj nuv ntses ua si qhov no. Lub park yog lub chaw no kuj yog ib qhov chaw lawv ua RV park nyob rau tom qab, tuaj nyob camping pw hmo ntuj los yeej tau yog koj coj RV tuaj nres. Koj yuav tuaj yeem rauv taws nuv ntses hauv no los ci noj tshiab tshiab kiag ntawm ntug dej no los yeej tau tag nrho tsis ua li cas na. Tsuas yog koj muaj license xwb. Yog li license nuv ntses nyob Oklahoma no peb kuj tsis kim thiab, lawv kuj muag 25 dollar tau ib xyoos xwb, yog li ntawd koj nuv tau ib xyoos nkaus. Ho yog koj yuav lifetime no ces 700 dollar tag nrho nuv ntses tua mos lwj tua nas nyob tag nrho rau hauv tib si. Es yog li qhov chaw no kuv ntseeg hais tias peb cov Hmoob nyob Oklahoma kiag los yuav paub thiab pom tsis tau coob leej heev. Cov tsis nyiam nuv ntses ces yeej tsis paub li, ho cov nyiam nuv ntses tej zaum yuav paub coob lawm. Yog li ntawd, tus ho paub lawm los tsis ua li cas, tus ho tsis tau paub no los thov caw koj xyoo yuav los tom ntej no, xyoo tshiab 2024 no, coj koj tus kheej thiab koj tsev neeg, koj tej phooj tej ywg tej txheeb tej ze tuaj nuv ntses qhov chaw no, ib qhov chaw zoo zoo, kev zoo zoo na, kev hla kiag saum tus ntswg lawm tau no, tshaj plaws tim ub tim no. Nram qab tus ntswg no hauv yog qhov chaw lawv tso dej tawm. Yog koj saib sij hawm zoo zoo es lawv tso dej, koj paub lub sij hawm lawv tso dej ces koj tuaj yuav tom cov ntses loj.